Mama Bonda Boy. Ma Hello bakuzi ba Remix TV ndabaramukije ni Remix kuri microphone za Remix TV ndize fata microphone za Remix TV nama exclusive tameze neza urabizi dufashe microphone ni ibintu bishasha n'umuntu mushasha ni ibintu bimeze neza cyane reka tugende urazi hari urushengero rushasha ruringa kukanga twumvise yuko hari umuririmbyi yakoze amahiti cyane reka tugende tubuvumbure ngo bari kubo barategura ngo bafise igikorane cyo gikorane naco tuzi reka tugende kugira tumubaze tukora umuvumburo no munsi bakozi ba Remix TV reka tugende Bonda Boy ndazi ko tigero doko nawe mukubazanira ibintu bimeze neza cyane ndibaza na hawo wangu ibintu ndibaza bimeze neza reka tugende wangu tugende Mama Bonda Boy Ma wangu wabonye ibintu twemeze urashobora gukora ibintu nawe ubwo ntibigushobokeye bakuzi ba Remix TV urabibona ibintu ukuntu bimeze reka tugende ariko turaganira bakuzi ba Remix TV nuye ngiye nga basi ni sawa salama umeze neza turakomeye umeze neza n'amahoro ndi basi nibazimye kugira tuganire eko ndizere ko nuko gusa musanze turi mu nteguro kandi nitwaye kubwazi kamirije neza ibintu byanyu mubikora gute twebwe araba kuno turabiganye ariko dusanzwe kuvunika duhasi kuvunika kirazira kwigana icyo udashoboye ukora ibishoboka none mukoresha uburyo bungana gute jewe ndiganye gatoyi gusa urabona na hasi no kumena buri oya nta gishasha kirimo atari uko gusa byose bisaba integuro yego integuro nyabaki mukoresha nanjye kugira ndabikore kugira nanjye sinze sure kumena buri kamugwa no gusumba kugira ndacupa urumva integuro mu gifaransa bavyise ngo repetition kwa Kiswahili mazoezi nta indi signification n'ubundi ariko nshinga ndashobora nyine nanjye kuba nyine nk'umuntu hamwebwe nashobora gutanga nakujya birakunda ariko biravana n'ifani wahawe urashobora kubura umukinnyi w'umupira cyo winjira mu by'uburirimbyi naho bica bigorana cyane ivana na fani yawe yari usanze muri kumuraririmba nitegura iki ni ibintu bimeze gute ndizere kungurukana bumenyi nyinshi abantu barakurikiranye ko dufise igiteramo twise Wacu Festival tuzokorera Nyanzarake Beach kwa Anglepeshe ariyo tuzoba turi ku munsi wa Bonda ndizere ko abantu benshi babikurikiranye ubu rero twari kumwe n'ino band East Africa Fire Band eko twitegura icyo giteramo ego inyuma y'ivyo nagira mbonye umwengani mu rushingiro kinaginzi ko muri ko muragira imyiteguro yo mu rushingiro nkuko abandi dusanzwe tubimva yuko basanzwe bagira ama repetition uko iminsi mu weekend sinzi yuko namwe twege rumba twamaze gucanganikiwa ariko imbere y'ivyo abantu muririmbana nabo eske bose bari muri group imwe cyangwa ni mu rushingiro nyine nkuko batumye ishingiro yose oya bisanzwe iyi ni band East Africa Fire band lakini kenshi ndizere ko abatari bake barazi yuko tuba turi ngaha Evebu tukakora imyiteguro y'ivyo sevyo kuvuga yuko ni group urumva yo mu rushingiro none nka kujya kwa korali iyi ni band irimo abantu bava mu mashingiro atandukanye akaba ari Nairongo Denison kama kawaida rero tukaba twako turitegurira runo rugamba dufise w'itariki imwe aho tuzoba turi kumwe n'abarinzi batandukanye bo mu karere hagi Nyanzarake arumva nabo ndaza aho bari bariko baritegura nico tubanubwira abantu bose baba mu karere Makamba ahantu hatandukanye za Monge baze kuko urumva bateguriwe surprise kuko turafise abarinzi batandukanye rero Method
MJ pale atakuwa pale, hariho Ejide Sewiji atakuwa pale, hariho abaririmbyi batandukanye, hariho abakina Alice basanzwe bakorera no ino band nyene nabo bazoba baraho nyene kandi bazoperforminga haruhande yo guperforminga na East Africa Fire Band bazoperforminga. Hariho uwo bita Aimable Ospa wo ari mu Rumonge nawe ni hazoba ari, urumva abarinzi batandukanye bazoba bariho. Hariho Florence n'umurinzi asanzwe akorera muri East Africa Fire Band nawe n'umurinzi ku giti ciwe ni hazoba ari. Hariho umuririmbyi bita Richard azoba ari hari, azoba yahashitse nawe nyene muri group nawe ari muri mino band turakorana ngaha mino band nawe azoba ari hajya. Hariho umuririmbyi wundi yitwa Augustino nawe ni mukaji wa Nyanzarake nawe azoba ari hajya. Rero urumva ibintu byategura bizoba bimeze neza cyane. Ico bituma ibyo bintu muri kumurategura bizoza bisabaga noti canke zwari ubwa butumwa mu musaze mutanga kuko mu butumwa nibo bwo oya bisanzwe. Azoba ari giteramo cy'umunsi mukuru kandi azoba amafaranga y'icinjira azoba ari nko guterera igiteramo, ntabwo azoba ari cinjiro ku buryo urumva abantu bavuye mbali na mbali. Mimi nimetoka Nairobi, ni mbali sana. Kuna kijana mwingine alikuwa Korea, huyu Ejide Sewiji ni mbali sana. Urumva hariho Method alikuwa Marekani na deplace mabodo. Ni kama kusupport kuko mu byicaro by'iteka zo bari 5,000 ahasanzwe 2,000 kugira ngo umuntu wari wese yoroherwe kuza muri ico giteramo. Hanyuma umwana ni 1,000 tu kama kawaida ya ariko twe tusanzwe dusa tubonye umuntu yicaye apana ni akaririmba usanzwe afite microphone mutandukanye oya ni umuririmbyi wo mu band gusa nuko agwaye. Rero sobanuka gute nashobora guhaguruka ngo atambe nka kujya mariko murabona abandi batanu. Ego ni umuririmbyi wa East Africa Fire Band. Ego bazi yuko mwamuhaye icyo bayiro bavuga ati umugore wanjye sino kumenya yuko agenda gukatira nkuko abandi basoje bari baragaje. Oya ni umuririmbyi wa East Africa Fire Band gusa aragwaye yaragize imisi mu bitaro. Reka ninganirire nawe kugira ndamubaze byinshi kuko jewe abizi sindekona mwabuje nzi. Ego ni sawa. Kukazina Dusera Marie Grace. Marie Grace usanzwe ugiye muri ibu. Ndamuririmbyi nk'abandi sanzwe. Ego kutashobora guhaguruka nawe ukatiki cyangwa uriremeye. Oya ni kwera ngo wari nayo mazi sinti mu bitaro. Bisha bituma ntashobora guhagarara umwanya muremure. Bw'ibitungutsungu. Ntabwo cyavunaguritse nawe nibirabushije. Nje narusha kubyo ibikorwa birebire vyahabaye kuva mu gatondo turi hano gushika zina sarana ntivyoroshe. Twejeje saa 9 turiko turakora inyota inzara iki ariko kubw'umurimo w'Imana tukavyemeye byose. Uravyemera inzara iki ntakabishobonamo apare nyine yo gukorera Imana. Ego karimwe kuko icyambere ndafata ingendo nkamenyana n'abandi, cya kabiri birafasha cyane mu by'agakiza no kumenyekana no kumenyana n'abandi baririmbyi batandukanye hirya no hino. Ndabona agakiza kaguye neza uravyibushye usa neza. Nukuri ntacyo bintwaye kandi ndabinezererewe. Ego turabona n'ubundi mutama nyene rero yifata ivyuma nawe ntwifuza yuko tuganira kuko aho dushise dukeneye kwamenya abakuzi ba Remix TV turazi yuko namwe ubwe keneye yuko muwamenya ni sawa. Turakubona ubwo ni bari kukinga ivyuma pare y'ubundi mu shefu mbonyagiya bihaje bashaka twa Emily zina ligoye cyane gusa yeah keyboard sprayer za piano gusa. Ego naho kuririmba ntushobora gukatikana. Oya naho ndibaza ukatise usanga ubuna bwiza. Jesse no baragurika nkawe ndabishoboye gusa ingabire ziratandukanye. Ariko ntavyo ushobora kubera umaze kuvuga ati jewe nahise mukijya gusa kuko nico shobora. Reka ndabura musenisa namahoro ku kazina witambye ndiyo kubgayo Calixte. Calixte ushoboye iki wewe uririmba base cyangwa uririmba iri hejo? Mbo novuga ko yose ngerageza kubera chef hari yaratwigisha ku buryo dushobora kwiyaranja mu gihe n'abaririmbyi habuzemo nk'umuntu agwaye sasa twiyaranja umwe wese kwijwi akagerageza gukora irya ryo ryose bamupangiyeko. Chef wanyu wasanzwe yararirimbye indirimbo ikingomango nuko wabivuge? Oya ntabwo ari kingomangoma kubwo washatse kuvuga ikingomangoma na cico kingomangoma ni ikintu kiba mwiswa ariko ni gikomangoma. Gikomangoma gisiguri bisobanura umuntu umwami adasanzwe no kuvuga ni Kristo Yesu. Ego urashaka kundirimbira ijwi rya kabiri uririmbye ijya ndirimbo iki?
ni ukuvuga ngo bivanye n'ukuntu umwanya uturega ni ukuvuga ngo ndibaza uzoryumva mu gihe kizoba gikwiriye ariko muri ivyo nigera nanigwa ushobora kubera bashobora kugubusaba gapera basi agapera ni ukuvuga ngo agapera Yesu ni muzima yego murakoze ni sawa na Ni bon. kazina witonga Alice niyo. Alice niyo ariko nari maze kukubona mu makomedi ivyo bari sanzura umukomedi ukinira Oya nibaza ko twajya turi mu muzika kakanya. ariko uri umukomedi ukaba uri umuririmbyi ivyo bintu kugira uronke ibako yo kubijamo byose canke kuronke opportunity no kuba ufise talent nk'iyo iziva he canke abavyeyi bawe basanzwe nabo bakora nkuko nyene Icyo mvuga ko mu muryango wacu twese turabaririmbyi ivya comedy nije ndabikora. Yeah. inyuma ya comedy nta kindi kintu ushobora Ivyo nakunda cyane n'uburirimbyi comedy ndavyisanzemo akazi. Yeah. ufise indirimbo umaze gusohora yitonga Moyo wangu tulia. Moyo wangu tulia. Moyo wangu tulia. iyo ariko umaze kuvuga ati moyo wangu tulia bandanya kugira nyene batangure bayirondera tuze kwandika moyo wangu tulia Oya babizi barabizi nyuma y'akazi. uraza kuyituririmbira twebwe Oya muje kuri YouTube muresangaho. tuza kwandika ngwi Alice niyo. sawa murakoze ni sawa na Sawa. ukazina Rukundo Shela. Rukundo Shela. Shela wewe uririmba ijwi rya kangahe ya kabiri tuje kubera nshaka benshi batinye nawe riririmbe ku ndirimbo ariyo yose wewe uzi Oya aha. uyemera we nawe canke nuri umustar Oya. uyu Alice wasanze ari umustar kubera zose arashobora komedi aramena umuziki arashobora nawe icyo ushoboye basi twereke nta naki nshobora kuririmba batubusi noririmba. ariko nabonye uri kuratamba nkeneye nyuko nkatikira kujya nyene wari kurakati Ndabagira mukanya pano. sawa murakoze ni sawa na amahoro ukazina nitwa Niwakiza Samuel. Samuel twasanzwe uri kuraririmba kandi uri nasanzwe ukunda kuririmba wewe kuko umwanya munini yanabona baguhereza microphone uri wenyene ukayikorerako mbwira rero kankorere kugira nyene twemere Samuel ujya twasanze ari mu bikogwa ico ushoboye muri make icyo nshoboye kuririmba ariko muri uno mwanya sinoshobora kuririmba ariko inyuma y'uwundi mwanya wambwira nkaririmba ndaza kubereka nyene baba baririmba kubera iki muvuga yuko mudashoboye kuririmba canke harabuze ni muri bwafungura twafunguye gufungura twafunguye ariko umwanya twahejeje kuririmba mu nyuma nk'undi mwanya uza turaza gusubira turirimba nkasanga nka 17 rindire yuko nza kubona kwa kundi nyene uri kurakatika yego nandi ndakurindiye ndetse biraza no kurenga haje reka mbandanye nganira na chef wabo kugira ndamubaza ibijanye n'ico gikorwa bagomba kudushikiriza naho bagomba kukiduhereza kuko nabonye bari mu myitegure kandi komeye cyane Ponda Boy Denison twabonye kipe yawe yose ubwo buryo kugira wewe bose ubatunganirize mbonye bose basa neza Denison buva he je ndizere ko bino bikorwa vy'Imana iyo wizeye uhoraho ntumubangikanye yego ibyo ushaka gukora byose Imana irabiroranya yego ariko uburyo buva mu mfuko wawe kubera hari ibintu mukenera murafise nabonye bitari mubifise amapiano n'ibindi bintu ndizera aha naho tugira amazowezi aho naho dusanzwe dukorera amazowezi amaneze buke tugiye turaganira tuzoshishikara tumenya uko dusanzwe dukora bino bintu nuko tuvyitwaramwo bino bintu ego sawa hanyuma ico gikorani cyitwa ngwiki cyatunganijwe nande cyatunganijwe n'irishengero Evebu cyangwa iki giteramo cyitwa Iwacu Festival kisobera Inyanzarake hanyuma nashoboye kwegeranya abaririmbyi batandukanye ndababwira ko dukwiye gukora igikorwa
muhiri wacu wanashima benshi muri bo nabahariya nyene Nyanzarake nimvukira za hajya nawe usanzwe uri imvukira y'Inyanzarake imvukira y'Inyanzarake umva rero bica bidusaba ko twotegura ikintu cha muungano wa waimbaji ili tuwepo pale Bonane. Ego twumvise yuko wavuze ubwa mbere yuko hari abazoba bavuye hanze baje kubunuze bwawe ku mufuko wawe cyane. Oya ndizere bajya n'abantu basanzwe bajyayo bakagaruka basanzwe bagenda bakagaruka Ejida asanzwe agenda Korea akongera akagaruka kuko umukozi w'Imana arakora akagenda akagaruka komsa rero bisobanurwa gute abo n'abantu basanzwe bagenda bakagaruka rero mwa bino bihe byashobotse ko twiga tukayaga tukavugana duti uno mwaka turangize turi hamwe turi kumwe wanashima tuweze kuburudisha watu wetu wa nyumbani. Ego sanzwe muri abaririmbyi baririmbira Burundi nta kindi gikorane inyuma yico kizoshobora kuba handi hantu nko mu yindi ntara canke nko mu gisagara hagati cya Bujumbura. Twapanze ko iki kintu kitazohagararira ngaha kuko dupanga ko duhejeje tuzoja mu zindi ntara wanashima dupanga no kuja Kigoma Tanzania kuko ritamasha hariya kuko turashaka ko uburirimbyi bw'abaririmbyi ba mu gihugu cyo Burundi busikike kila mahali bumvikana ahantu hose ntibugume bwica ahantu hamwe ndizere ko gihe duherukana twabivuganye ndababwiye ko bisabwa ko abaririmbyi haba ihatwa kanaka. Ego muzoguma kubera wavuze yuko ari imvukira za Nyanzarake nta bandi muzohita mu bavukira mu izindi ntara canke mu zindi commune apana nyene Nyanzarake oya barimwo dufate nki East Africa Fire Band irimwo abibujumbura irimwo abarumonge irimwo urumva harimo abantu batandukanye urumva ico nitwokorana n'abantu bo mu ntara imwe gusa oya reka tubashimire asante sana ariko twari twibagije pasiteri wanyu ni wasanzwe bihagarikiye nizere ko kimwe ari mu babifata mu mugongo ari mu babifata mu mugongo kuko urabona nuko turi kuri eglise yiwe urumva ari mu babifata mu mugongo. Ibi bikoresho twabonye ni pasiteri azobiba kugira mu bandanye mu bikoresha canke mwe murafise ibindi ndizere abana muziki aho baroye basangayo wanafanya maandalizi na kujiandaa. Nafikiri kule kutakuwa na sound zingine unazo urugendo ni rurerure kutakuwa na sound nyingine ambayo imeandaliwa ina hizo korivuga butumwa zo barayivuga butumwa ngaha zo barayivuga butumwa ngaha akajambo nyene dirimbira asi akantu gato kuri yandirimbo nyene ubizi yindi nyananira kuvuga nyambari kikomanko Urikikomango Yesuwe Yelelelele lutegeka kwisino mwishuru Fiansa kufuka mile Yelelelele lulege komangoma Yesu turabe ku masani tuze ducegwe saa hindwi zuzuye igitaramo kizoba gitanguye karibu sana tukutane barikiweni sana. Reka tubashimire bakuzi ba Remix TV mwahisemo kugira subscribe kuri Remix TV ni Remix kuri microphone nyuma ya kamera ni Ponda Boy Monga tegera tukoma kubazanira amasana ameze neza niyo mpamvu tazigera tubadekona mu kubazanira ama exclusive ameze neza ebigezweho nivyiteguriwe kuzokorwa kuko turi abatadekona niyo mpamvu namwe ni muba abatadekona ku shangiza ikiganiro abandi